minu sõnum on teoreetilist praktiline. Ma tarvitan ühte sellist terminit, mille nimi on moraalne paanika. Ja moraalne paanika tähendab reeglina olukorda, kus tekivad mingid irratsionaalse hirmu või siis paanikaseisundid. Ja see hirm võib olla tingitud ükskõik millest. Meil näiteks praegu Eestis on olukord, kus on väga selgelt üle tähtsustatud selle oma ja eelkõige võõra mure, kus tegelikult riiklik ja rahvuslik kommunikatsioon ja arutelu on asendunud nii-öelda hirmu õhutamisega väga tihti. No, mida näitavad ka viimased uuringud selgelt. Aga inimesed väga tihti ei mõtle üht sammu edasi. Ja üks samm edasi sellest tähendab tunnet, kus inimestel tekib vajadus kõva käe järgi. Kõva käsi, strong hand ingliskeelest, on siis selline olukord, kus inimesed tahaksid, et keegi tuleks ja lahendaks nende eest probleemid, ütleks, mis on õige, viiks läbi, eks ole, vajalikud muudatused, paneks rumalad kinni ja teistel paneks suu kinni. See on maailma ajaloos väga palju kordi kordunud ja kui sellist inimeste hulk, kes kõva kätt soovivad, läheb väga suureks, siis on see ohuks meile kõigile ja see võib kaasa tuua ka tõsiseid muudatuse riigielus.